Bradbury Science Museum jest dedykowane eksplozji jądrowej, jaka tutaj miała miejsce. Jestem we wnętrzu muzeum, które jest bardzo nowoczesne. Wszystko, co widzę, jest w jakiś sposób związane z nazwiskami fizyków, którzy doprowadzili do powstania tego wielkiego projektu. Znajdę tutaj materiały na temat fizyków takich jak Oppenheimer. Jest dział poświęcony biologii, jest dział poświęcony przyrodzie. Jest cały szereg zabaw, przedmiotów, które służą zabawie i w ten sposób uczą. Na pewno prowadzi się tutaj różnego rodzaju badania, które zmierzają do tego, aby ocalić świat, żeby nie stało się tak, że my jako przedstawiciele ludzkości zniszczymy to, co nam dał Bóg. Bardzo dużo rzeczy związanych z produkcją komputerów, z badaniami na temat komputerów. Tutaj jest timeline pokazujący zdarzenia, które doprowadziły do wybuchu bomby atomowej, do jej stworzenia i wybuchu. Mamy próby związane z wybuchem nuklearnym i w ogóle z materiałami wybuchowymi. Bezpieczne testowanie tych materiałów i testowanie, jaki mają wpływ na środowisko. Urządzenia związane z bombą atomową. Nuclear device. I cała kolumna, której zadaniem było zainicjowanie takiej nuklearnej reakcji rozszczepiania metali ciężkich na jądra metali lżejszych. Przez to wyzwala się duża ilość energii. Jest to energia rozszczepialna. W tym laboratorium w Los Alamos testowano materiały wybuchowe różnych typów. Tutaj są efekty użycia tych materiałów. Rys historyczny, kto wymyślił, co wymyślił. I dochodzimy do sekcji poświęconej materiałom wybuchowym o charakterze nuklearnym. Właśnie o charakterze rozszczepiania jąder cięższych atomów na atomy lżejsze. Na przykład jąder uranu na jądra plutonu. Wszystko to jest radioaktywne, czy było. Myślę, że to laboratorium dalej działa i to, co tutaj widzimy, jest tylko historycznym miejscem. Tak wygląda ubiór człowieka, który musi w jakiś sposób obcować z materiałami wybuchowymi. Dlatego ubrany jest w tego typu ubiór. Potrzebne były szkolenia. Ubiór jest ciężki, stworzony z takich materiałów, które zabezpieczają przed wybuchem odłamków. Mogą odrzucić tą osobę na bok, ale nie uszkodzą jej. Najważniejszy element tego muzeum, czyli bomby atomowe, czyli badania poświęcone właśnie tym bombom, próba miniaturyzacji, prawdopodobnie ta była kolejna, ponieważ jest mniejsza. To niewyobrażalne, że tak mały przedmiot potrafi wyrządzić tak wielką szkodę. A tu prawdopodobnie pierwsza bomba atomowa, która rozmiarami przypomina małą cysternę. Nazwa tej bomby Fat Man przeszła do historii. Fat Man, czyli grubas, gruby mężczyzna, gruby człowiek. Właśnie taką bombę zrzucono na Hiroshimę i Nagasaki. Muzeum ma bardzo nowoczesny charakter. Pokazuje różne rodzaje broni atomowej, które są obecnie w posiadaniu Stanów Zjednoczonych i prawdopodobnie także innych krajów, takich jak Rosja, Chiny, Izrael. Pokazane są też skutki wybuchów
bomby jądrowej, w zależności od tego, gdzie są detonowane, czy wysoko w powietrzu, czy na poziomie ziemi. Tutaj urządzenia stosowane do kontroli, obserwacji skutków wybuchu broni nuklearnej. Tak wygląda centrum, sam środek bomby atomowej, gdzie dwie półkule uranu radioaktywnego osiągają masę krytyczną w momencie, kiedy połączą się ze sobą, a to połączenie następuje na skutek wybuchu zwykłego ładunku trotylu. Tak wyglądało urządzenie, które doprowadzało do tego wybuchu. Jest to jakby serce bomby atomowej. I tak wyglądało to urządzenie w naturalnej wielkości, dlatego że to, co widzieliśmy przed chwilą, to tylko gadżet, a to prawdopodobnie część tego urządzenia. Widać, jak bardzo skomplikowana jest to bomba, a jednocześnie jak prosta. Sama zasada działania jest bardzo prosta i to jest właśnie tutaj wszystko wyjaśnione. Można się dowiedzieć z opisów, w jaki sposób działała bomba atomowa. W momencie, kiedy bomba wybuchła, różnego rodzaju próbki były zbierane. Wyjaśniona jest zasada eksplozji. Pokazane są instrumenty, przy pomocy których dokonywano pomiarów, na przykład liczniki Geigera. Tutaj pokazany jest Robert Oppenheimer, został wymodelowany, to jest ten po prawej stronie, a po lewej stronie jest General Leslie Groves. Posiadanie tego typu broni daje możliwość ataku bez obawy o to, że ten atak zostanie skonfrontowany z ripostą, z odpowiedzią. Po prostu ta broń była tak niszcząca, że każdy, kto ją posiadał, mógł teoretycznie zawładnąć światem. Tak to wtedy wyglądało. Tu pozostałe osoby związane z projektem Manhattan. Były to osoby, które nadzorowały realizację projektu. Należy im się uznanie za to, co zrobili, dlatego że tworząc bombę atomową, jednocześnie stworzyli nowe źródło energii, które jest wykorzystywane po dziś dzień w różnego rodzaju reaktorach atomowych. Jest to coś wspaniałego, że możemy wykorzystać tą energię rozszczepialną w taki sposób, że ona służy ludzkości, a nie niszczy. Myślę, że jest to dobry moment, aby się pożegnać z Państwem w moim kolejnym odcinku spacerkiem po Stanach Zjednoczonych. Będę Państwu pokazywał bardzo ciekawe obiekty, bardzo ciekawe miejsca w Stanach Zjednoczonych po to, aby zachęcić Was do zwiedzania Stanów Zjednoczonych. W Polsce nie mamy takiej tradycji jeżdżenia do Stanów Zjednoczonych po to, aby odpocząć albo zwiedzić Stany Zjednoczone. Wydaje się to strasznie drogie. Tymczasem, w moim przekonaniu, jest to jedna z tańszych podróży. Bilety lotnicze są coraz tańsze, są okresy, kiedy można kupić bilet lotniczy za niewielkie pieniądze, a po przyjeździe do Stanów Zjednoczonych, gdyby tutaj ktoś posiadał swoje auto, to podróż z Chicago do
powiedzmy Los Angeles, około 2000 mil, będzie kosztowała jedną osobę, która będzie w tym aucie siedzieć, a powiedzmy, że są tam 3 osoby, około $100. Tak to wygląda. $300 w jedną stronę wystarczy na zakup paliwa.